selamat malam. Kembali lagi di channel saya, Cahyo Gitara. Jika channel ini bermanfaat buat kalian, jangan lupa share, like, and subscribe. Oke, kali ini saya akan unboxing telur tetas dari hasil persilangan F1 gorila dengan AK atau ayam kampung. Oke, kita buka. Ini guys, penampakan dari telur gorila. Satu, dua, saya ada yang pecah satu. Oke, telur gorila F1 ini saya pesanan dari Om Galih Wicaksono dari Boyolali. Jika kalian berminat, silahkan komen di kolom komentar atau bisa menanyakan langsung di Facebook Galih Wicaksono. Oke, sekian. Salam ternak, salam satu hobi.